Hello friends, phai kaham ani YouTube channel o. Tini ni video o norokno sanai tai phunuknai flight booking bomo hai khe khlai. Friends, flight booking khlaina bagwi swkang puila thangdi Google o. Google ni searching box o type khlaidi Go Indigo. Aboni yagulo searching icon o click khlai rwdi. Aboni yagulo omo hai khe interface nuknai. Tolao scroll down khlai naidi. Oro nugo naidi Indigo. O jagao click khlai rwdi. Aboni yagulo friends norok omo hai khe interface nuknai. Tolao nugo naidi book a flight. Oro one way o click khlai rwdi. Aboni tolao naidi from, from o click khlai rwdi. From o click khlaimani yagulo omo hai khe interface nuknai, select departure city. O jagao searching box o type khlai rwdi, norok bo jagani simi flight kanani muchung. Airport ni mung type khlaiwi fill up khlai rwdi. Aboni yagulo select arrival city. Arrival city o norok bo jagao thanani muchung. Search city o type khlaiwi fill up khlai rwdi. Bo jagao thanani muchung a airport ni mungno type khlaiwi fill up khlai rwdi. Aboni tolao naidi departure date. Departure date o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends norok omo hai khe interface nuknai, select travel date. Select travel date o jagao norokni date choose khaiwi date no select khlai rwdi. Date select khaimani yagulo yagra digi sakao nugo naidi done, done no click khlai rwdi. Aboni yagulo omo hai khe interface nuknai passenger, passenger o je norok koijona travel khaina muchung, passenger o ekjona khe ekjona, duijona khe duijona, aro type khlai rwdi. Aboni tolao norokni identity select khlaiwi tick khlai rwdi. Armed force da, family and friend da, minor da, senior citizen da, student da, eba doctor and nurse da. Friends, norokni identity select khaimani yagulo tolao nugono naidi search flight, search flight o click khlai rwdi. Aboni yagulo kisa processing phunuknai. Fasten your seat belt. Aboni yagulo omo hai khe norok interface nuknai. O jagao norokni bo flight o norok thanani muchung, o flight no naiwi select khlaidi. Friends, norok oro kwbangma flight no nugwi mankha na. Omoni bisingo kaisa already no tick wngjak, automatic tick wngjak. Flight ni detail naina bagwi friends norok tolao nugwi naidi total fare, total fare o click khlaidi. Aro click khlaimani yagulo next page o omo hai khe interface nuknai. O jagao tongo naidi, boroni simi boro thangnai. O flight ni stop kwbang, aboni bagwi o flight no ang booking khlaiya. Tei kaisa onyo flight no booking khlainai. Oro ang onyo flight no naitugwi taisa check khlai naiphinai. Ani bagwi flight bomo best. Friends, norok bo omo hai kheno naitugwi kaham khe norokni best flight bobo obono check khlaiwi select khlai nadi. 6:25, 6:25 ni flight obono ang tick khlaiwi total fare o check khlainai. Ahmedabad to Kolkata, Kolkata to Agartala, one stop. Friends, omo ani bagwi best flight. O flight no booking khlaiwi norokno phunuknai. Flight select khlaibaiwi tick khlaibaikha hinkhe continue o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends norok next page o omo hai khe interface nuknai, contact detail. Friends, norok contact detail o norokni number, phone number tai email ID no type khlaiwi next o click khlai rwdi. Next o click khlaimani yagulo tai kaisa page o friends norok omo hai khe interface nuknai. Friends, norokni Indigo website o account khulukjak tongkha hinkhe password sannai, hai hinkhe password nangya phano flight booking khlai mano. Ang oro ani password no fill up khlai rwnai. Friends, norokni Indigo o Password swnamjak tongkha hwnkhe, account swnamjak tongkha hwnkhe password riwi next o click khlai rwdi. Indigo o account swnamjakya phano kunu wngya. Mobile number bai phano Indigo login wngwi mano. Tai booking khlai mano. Aboni yagulo friends norok next page o omo hai khe interface nuknai, edit passenger detail. Oro tola o tong naidi I am traveling. O jaga o norok Mister ba Missus ba Missus ba tick khlai rwdi. Aboni tola o tong naidi first name, first name tai middle name, middle name bo tongkha middle name bo type khlai rwdi. Aboni tola o tongo naidi last name. Last name bo type khlai rwdi. Last name type khlai bai kha hwnkhe tola o tongo naidi nukgwno continue to edit once. O jaga o click khlai rwdi. Aboni yagulo omo hai khe norok next page o interface nuknai. Personal ID, check mark o tick rwui enter ID o norokni ID no type khlai rwdi. ID type khlai bai kha hwnkhe OK o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends norok next page o omo hai khe interface nuknai. O jaga o simply continue o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends norok next page o seat select khlaina bagwi interface nuknai. Oro jaga o kaisa condition tongo seat ni number o. Friends, seat ni select khlaina bagwi o jaga o je norok nukha na je rang ni chino rwjak, price ni chino rwjak. Obo hwnkha hwnkhe o seat no nanani hwnkha hwnkhe rang payment ma khainai. Seat ni dam naina bagwi seat type o click khlai rwdi. Oro tongo naidi nukgo norok free, occupied, XL, XL tai 400. Oro seat ni colour nai nadi, bo seat no norok select khlainai. Seat select khlai bai kha hwnkhe OK o click khlai rwdi. Kaisa flight ni seat select wngwi paikha, tabuk teisa flight ni seat select khlainai. Friends, norok oro nugwi mankha naidi, Ahmedabad to Kolkata, Kolkata to Agartala. Ahmedabad ni khe seat select wngwi paikha, tabuk tei kaisa flight ni seat no select ma khlainai, Kolkata ni simi Agartala jorani. Seat no select khlai bai kha hwnkhe OK o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends norok kaisa check khlai naiphidi. Seat select khlaimani thik da wngkha wngya kho, obono check khlai naiphidi taisa. Ahmedabad to Kolkata, 30E middle seat, omo thik tongo. Tai kaisa Kolkata ni simi Agartala, 30B middle seat, omo bo thik no tongo. Free seat, o kainwi no free seat. Oboni bagwi bono ang select khlai rikha. Aboni yagulo continue payment no click khlai rwdi. Aboni yagulo payment option omo hai interface nuknai. Apply promo code, credit debit card number, tei use credit sale. Use credit sale tabukni kwtal option obo lockdown o je flight cancel wngmani, o flight cancel ni rang credit sale o tong rwgo. Hwnkhe o credit sale ni rang bai khe taisa reschedule khaiwi a rang bai no flight booking khlai manphiro. Friends, norok oro tola o scroll down khaina hwnkhe nuknai payment method. Friends, norok oro jesa option phano use khlaiwi payment rwui mano. Ang norokno SBI net banking bai khe payment khlai phunuknai. Oro ang bank select khlainai SBI. SBI o ang tick khlai rwnai. Norok bo net banking bai khlaina hwnkhe omo hai khe SBI o tick khlai rwdi. Aboni yagulo tola o thangwi naidi payment bwswk total paid ma khlainai. Total paid 4957 taka paid ma khlainai. Check khlai bai kha hwnkhe pay now o click khlai rwdi. Aboni yagulo omo hai khe interface nuknai, PNR number tai transaction ID. Oro simply continue o click khlai rwdi. Aboni yagulo kisisa processing page ni interface nuknai. Aboni yagulo SBI internet banking ni website o redirecting khlai rwnai. Friends, norok oro norokni username tai password rwui login no click khlai rwdi. Aboni yagulo friends, norok omo hai khe interface nuknai, norokni account detail tai payment detail. Oro confirm o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends, norokno omo hai khe interface phunuk phinai. Friends, norok oro transaction detail no taisa verify khlaiwi confirm o click khlai rwdi. Confirm o click khlaimani yagulo norokni bank attach mobile number o kaisa OTP thangnai. Norok oro nukha na OTP phaimani. A OTP no type khlaiwi fill up khlai rwdi. Aboni yagulo confirm o click khlai rwdi. Confirm o click khlaimani yagulo norokno friends omo hai khe interface phunuknai. Your payment was successful. Tai account detail. Aboni yagulo friends norok oro kunu khlaina nangya. Boni satwino processing continue wngwi bwskangni page o omo hai khe interface phunuknai. Payment successful, congratulation. Aboni yagulo kisa nasingdi. Kisa nasingmani yagulo nuknai norok. Your booking confirmed. Your booking is confirmed. O jaga norok norokni flight booking detail kaham khe check khlai naiwi save khlai mano. Oro kaisa feedback ni interface phunuk tongkha. Oro simply no thanks o click khlai rwdi eba khe into o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends norok o jaga o norokni boarding pass no print out bo khlai nai mano. Print out khlaina bagwi print itinerary o click khlai kha hwnkhe print out khlai mano. Hwnkhe tei modify o click khlai kha hwnkhe flight ni je mistake mani, spelling rok mistake mani obono modify khlai mano. Hwnkhe cancel o twlang kha hwnkhe cancel o bo khlai mano. Hwnkhe friends norokni mobile number o kaisa ba kainwi message sogwi nai. Tai email o bo norokni boarding pass ni kaisa document mannai. A boarding pass document no computer o twlangwi bo print out khlaiwi nai mano. Print out khlaiya phano kunu le wngya, mobile o phunugwi phano boarding pass wngwi ticket nawi mano. Hwnkhe phaidi friends norokno tabuk phunuknai email o je boarding pass thangmani, o boarding pass no chwng bahai khe PDF khlaiwi na. Aboni bagwi norok friends Gmail o click khlaidi. Gmail o click khlaimani yagulo norokni message Indigo ni twi message thangkha na kaisa, a message no click khlaidi. A message no click khlaimani yagulo tola o scroll down khlaina khe omo hai khe interface nuknai. Omo hwnkha hwnkhe boarding pass ni kaisa document. Obono PDF khlaina bagwi norok three dot o click khlaidi. Aboni yagulo print no click khlaidi. Print no click khlaimani yagulo omo hai khe interface nuknai. O jaga o norok tinta document nuknai. O jaga o sakani khe jotoni nangmani document. O sakani document no simi norok PDF khlai nadi. PDF khlaina bagwi PDF o click khlaidi. Aboni yagulo norok omo hai khe interface nuknai. Obono norok oro save khlai nakha hwnkhe norokni download file o omo save wngwi tongnai. Friends, norok obo da flight ticket hinwi confusion ta wngdi. Friends, obo hwnkha hwnkhe boarding pass. O boarding pass no twlangwi airport o entry wngwi airport ni counter o thangwi counter o phunukha hwnkhe o boarding pass no phunukha hwnkhe o PNR o naiwi borok ticket nono yapharwi rinai. Friends, norok o video no helpful wngjak hwnkhe ani channel no subscribe khainari. Hambai.